Ngetarhu. Nkosi, sibonise inceba yakho. Nkosi, sindisa abaphathi bethu. Yambathisa ababizwa bakho ngobulungisa. Nkosi, sindisa abantu bakho. Siphe uxolo Nkosi ngelethu ixesha. Ngokuba kungekho wumbi osilwelayo uwe kuphela, Thixo. Thixo, zicokise iintliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Ungasusi kuthi umoya oyingcwele wakho. Page 66, page 66, icawe yesihlanu kwiicawe ezilandela umhla wokuvuka kukaYesu. Nkosi, zivela kuwe zonke izinto ezilungileyo. Masenziwe ke thina zicaka zakho ezilulamileyo nguwe ngokuphefumlelwa kwakho okungcwele, ukuze sicinge izinto ezilungileyo. Uthi kanjalo usikhokelo ngobubele ukuze sizifeze ngayo Yesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Page 21. Thixo ngumdali woxolo nomthandi wenkolisano. Ukuthi ubomi bethu obungunaphakade bubekho ngokukwazi wena onkonzo ilukhululeko kanye. Uzusilwele thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu. Sikule convention Thixo sineentshaba esizaziyo nesingazaziyo. Sikule convention Thixo kukho amagqubu ahleliyo ahleli ngathi. Sihlela apha Thixo sonwabile thina kukho abangonwabanga sithi. Kodwa wena Nkosi uzusilwele thina zicaka zakho esilulamileyo. Kuko konke ukulwa kweentshaba zethu. Uzusenza uba sithi siqinisile ekuthembeni ekusilwelweni kwakho. Thina singawoyika amandla abo basukuba beyimpi kuthi. Ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Nkosi Bawo wethu wasezulwini, Thixo namandla onke ongunaphakade. Silondolozileyo kwada kwasa ngale mini yanamhla. Uzusilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu. Kuthi Nkosi xa sizawubuyela emakhaya usithwale ngokwakho. Usipho kokuba sithi ngale mini singawe esonweni. Sithi Nkosi isono sesisikhangela kodwa singasifumani. Sithi kanjalo singangeni ezingozini. Zithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho. Size simane sisenza okokulungileyo ebusweni bakho. Ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Thixo namandla onke ongunaphakade. Nguwe kuphela uThixo wenza imimangaliso emikhulu. Bakhona Thixo basemhlabeni esimane sisiya kubo. Khona uThixo basemhlabeni esimane sinkqonkqoza kubo. Kodwa Nkosi nguwe wedwa owenza imimangaliso emikhulu. Hlisela bonke abefundisi bevangeli yakho nakuwo onke amabandla abawaphetheyo umoya ophilisayo wofefe lwakho. Siyaleza Thixo namandla abefundisi bevangeli yakho. Abantu Thixo ababizwe nguwe Thixo kwiikona zale connection bayakhala, sibayaleza kuwe. Abantu Thixo abashiya izinto zabo balandela ubizo lwakho. Abantu Thixo abashiya izinto zabo neendyebo zeli lizwe besabela kuwe Thixo, kodwa Nkosi bakuza kolu bizo lwakho Thixo namandla kwiikona ngeekona zale connection kugcwele isikhalo. Futhi Thixo namandla abakhaliswa ngabahedeni kodwa bakhaliswa ngaba bantu ababizela bona. Bahlisele Thixo umoya ophilisayo wofefe lwakho, ngoba Nkosi bakuzama ngokwabo baza koyisakala, kodwa kwakuhle ufefe lomoya ophilisayo lwakho. Siza kuthi sisiza Nkosi intolo baye ngaphambili. Bahlisele Nkosi umoya ophilisayo wofefe lwakho, bahlisele Nkosi. Abanye abantu Thixo bababethela le nto Nkosi, bezishiyile izinto bengakwazi bona uzishiya, kodwa Nkosi bahlisele, bahlisele umoya ophilisayo wofefe lwakho, uzuthi ukuze bakholise ngokwenene. Mane bahlisele umbethe ngentsikelelo yakho, mane Nkosi kwezaa mishini bahlala kuzo bamane besifa yoShekinah glory obikhona phakathi kwabo. Noba Nkosi ngamanye amaxesha kubanjwa iipokotho abafumani stipend, kodwa the Shekinah glory Thixo namandla bagcine. Yenza oku Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Thixo namandla onke, uthe ngeli xesha wasipha ufefe ulokokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Uthe kanjalo wasithembisa kuba uthi kwakuhlangana ababini noba bathathu egameni lakho, ubaphi izinto abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho, njengokuba kusifanele. Yenza kaloku Nkosi, ngoba Nkosi sishiye amakhaya ethu iintsuku zane, sishiye izinto Nkosi zivutha emva, sishiye Nkosi abantwana bexhwithana, sishiye Nkosi ootata babantwana bengondli, sishiye Nkosi amakhaya singathethisani, sishiye Nkosi indlala igquba, sishiye Nkosi kungamandanga. Kodwa yenza wena njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho, njengokuba kusifanele. Siphe kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho. Uzusiphe ke Nkosi. Ilizwe liza kubakho ubomi.